Lɛaṣira, ad nɣer yiwen usefru nekk yid-s, asefru-nni asfel. Ad d-ɣreɣ kan akka asefru-agi. Wagi mačči d asefru. Wagi mačči d asefru, neɣ d leḥriq isemmanen. Gar tasa d way turu, am iḍudan mxalafen. Ay iṭij deffir waḍu. I tidet d acu tt-yeffren? Ass-a ay aɣrib-inu, nemseɛraq gar watmaten. Atta tmurt-ik, ha-ten-i watmaten-ik, aql-i gar-aneɣ telliḍ. Wagi mačči d asefru neɣ d tamuqint ijeǧǧigen. Tirga-nni i yettargu, tekksent aɣebbar f allen. D amedyaz ma yettaru, d amussnaw ma yessusem, ɣef tmurt ma akken yettru, s teqbaylit i d-qqaṭren. Wagi mačči d asefru, mačči d ayen i ibeɛden, mačči d ayen ara nettu. D lxir-ik i yezwaren, ma nekren-k idammen-inu, atan ɣas ad iyi-nekren. Atta tmurt-ik, ha-ten watmaten-ik, aql-i gar-aneɣ telliḍ. Tḥemmleḍ win i k-yebɣan. Tḥemmleḍ win i k-yeǧǧan. Tḥemmleḍ win ur k-nessin. D ayetma-k medden akken llan, ul-ik annect igenwan, s tayri i d-teqqareḍ amin. Yak telḥiḍ am izerfan, ur telḥiḍ am izerman, ur tedduriḍ tiɣaltin. Mačči d akal i d ak-rran ara k-yekksen gar wid yellan, yak tidet tugar limin. Atta tmurt-ik, ha-ten-i watmaten-ik, aql-i gar-aneɣ telliḍ. Wagi mačči d asefru, seg tizi n tikti akkin. Talwit tger am waḍu, lexdeɛ d lbaṭel ad rgagin. Deg igennan yensa wagu, ad yali yiṭij yeɣli. Amsebrid ad yekker ad yelḥu, ad iban ɣer tɣaltin. Akken i t-nura deg usaru, d ayen yuran ara d-yilin, ad nenger wala ad neknu, ay ameddakel steɛfu din. Atta tmurt-ik, ha-ten-i watmaten-ik, aql-i gar-aneɣ telliḍ. Ɣef kra ma yedhu lḥal, ɣef kra nniḍen yettwaɣ, mi ẓran lweṛt amellal, bɣan ad yili werraɣ. Tilelli ɣef mmuten acḥal, ar ass-a fell-as nettnaɣ. Mazal ad nennaɣ, mazal, d lbaṭel kan ad t-nessufeɣ. Xas anda s wawal, ma d ayen teẓẓuḍ yekka, anta tmurt-ik, ha-ten watmaten-ik, aql-i gar-aneɣ telliḍ. Ur yetteɣlay Yugurten alamma yekker-d Yugurten, xas yeɣli ur yettmettat. Ur yetteɣlay Yugurten alma yekker-d Yugurten, ur yettmettat xas ma yeɣli. Acḥal i yesɛerḍen, ma drus i yesɛerḍen, aɣ-awin deg iberdan-nsen, uɣalen beddlen tikli, skud iẓuran ddren. Ad ttilin ixalafen, ad neqqim d nekkni. Atta tmurt-ik, atta tmurt-ik, ha-ten watmaten-ik, aql-i gar-aneɣ telliḍ. Akkin i tatut akkin, d leḥbas i d aɣ-yezzin, akkin akk i kra dagi. Akkin i wayen din d wayen ldin, akkin Yefsin ar lehna d tlelli, gren ɣer ddin tizedganin, deg wulawen n lmumnin mazal tardast i nekni. Ula d ifrax yettɣennin d isefra i d-ttawin, imi nella yewwi-d nili. Atta tmurt-ik, ha-ten-i watmaten-ik, aql-i gar-aneɣ telliḍ. Wagi